Miriti kana ga nkiro. Ntigukuuria ngavana Kiraitu Murungi, utikethia Miru indi twambiri munene. Mugeni. Ikwega ngavana, imbi bia kureta koti ya mwekethano? Martin Mwario kiongozi. Ni atia kiongozi agweketha ngavana? I'm ban you from coming to my meetings. Niki nontu ukamwinga na buri o nyanya butwire nawe? Nontu si tunakuja tuti na mantu jamaingi, na angi ukeja wira wananchi, ngavana ubukwona akathithia riu aja uju, ngakagura ndege, naringirwe mpi. Lakini anga ntiuga kenda gugwaka kiri mwingi. Sasa ni vizuri kufurahisha wananchi, lakini ni vizuri kuongea yale mambo tunaweza kufanya. Ndienda kwira ngavana Kiraitu uju. Keke, kiongozi ni atia wakanua ni miario iu e ngavana? Uni ntikaritie ng'ondu, uni nkaritie antu. Na kuria kumuthingataga micemanione ewe yonthe. Imbi turakaragia au indi? Itu ni ntimenya ni kiongozi. Tonga utwire anga tibu burari kabutine kamwe. Na antu nandi it is not as, utikwerenchana kuria o kairi. I'm ban you from coming to my meetings. Hakuna mwoga hapa. Utwe kigwaja uju. Ugajukagia mbeca cia wananchi Martin Muthuri Mworia kiongozi. Urara acio irabu. Utwe kigwaja uju. Igita riria ria ira igukua, miti yonthe getendera, ni igita riaku nandi arikinyite gegutendera. Gwe etera ni uru, ugwe ngagwita thaa ingi, kana uriona atia? Sawa, sawa. Ntigukuria Raila Odinga. Eh? E nagwe imbi biongo biugweketha. BBI. BBI iriku nontu ni iruguritue mono? Reggae was launched here in Kisii Stadium. Ii, ne kuuma Kisii yeta Kakamega, monka kinya gwetu Meru, na yarikia kwangaratanua itite Nakuru. It was only when we were supposed to be going to Nakuru, shetani ikaanguka kutoka huko juu, na reggae ikaenda kwa half time. Tiga kuhanda nkomegi, ni andi gwakara atia? Lakini sasa half time imekwisha, wachezaji wameshanyoroshwa, wameshapata nini, mafunzo, tena wamepata masaji, sasa wanarudi kwa kiwanja, Your Excellency. Salale. Sasa nyinyi. Keke, imbi Ruto nagwe bia kurigaria uju munene. My friend, the former Prime Minister has told us about the reggae. Karege eji ithuki kana? Which is fine, but Ugwe waigua uri mbati mbio Ruto. I guess we will have a robust national conversation. Nobody can stop reggae. Friends, reggae will stop. Kiria ntitikiria gicoka ku kairi ni thirikari ya dictatorship. Kai, imbi irakureta koti kairi ngavana Kiraitu? Ntitikiria antu bainyirua kairi uria bainyiritwe ni Moi. Na nkienda gukwira Kiraitu Murungi, uwe twakuruta. Ancokere ringi, uwe twakuruta. Style iria ya kukuruta, twakutuma style iria yarutire Mugabe. Imbi o kairi murume mpuru. Twakuruta peacefully bila vita, nontu wi mukuru. Kere nyakwe. Na ukana inya kwa uui, kinya kwa koi, kinya kwa ng'a, kinya kwa te, kinya kwa ng'ara, ndi peu, okana. Tumi gituma kia bukuringa. Rekana na mpuru, e mantu ja BBI urijona atia munene, kana i gituma kiriku ukwariria? Kia BBI. Ari jaria tukwaragia aki, kana? Ko uramiona gwe? Ari ni ntamiona, niki ukuuria uu munene? Uu uramiona nuu? Lakini ngavana anga baba atiraugire bukarugura murika iri jwayo. Uni ntimisupport nontu Raila Odinga akuuga tumisupport. Kwenda. Mheshimiwa Raila arageririe gwikia antu kaanani, rugendo roma mono. Tunajua mambo yao, kitu tunawaambia hao ng'oo. Abui nandi ntiumbana na abui. Raila Odinga, uri tayari gwita na mbere gucokaniria na Kiraitu kana turikirie gikaro kiu? Hapana. Hiyo ni kuwa wazimu. Uu acura, uni kana? Agwambo. Kwenda. Miriti kana ga nkiro.